Ka nam mite, tuni nisim 4 July 2026 nikho hin 2023 3rd May Ehsan Rapist gal ahung kipatna, Biren in CM apo petna, donlou vailou a akoi a, phai sunga voh kiti avoh uva, athi banga ana dalhah u, phat sot tah kijen nunga damdoh thei talou, ana mollem, athi nunga jong ajat chan khompi ho, Lamka langa hon government koma Lamka district le thil dang dang tamthim ana ngeh jeh uvin, achuti lou le kivui thei lou dinga chu ana sei u ahi. Ahin phat sot tah nungin center le state government in athil thum ho donlou dailouvin akoi un, athil ngeh ho jong ngaisah a anei dehpeh lou phat uvin, tuni chun along chu vuidohna dingin tohgon ana nei un. Hitia tohgonna anei nau thu a Manipur Chief Minister Khemchand jong Churachandpur langa che ding akigot jeh in, Kuki mipite cheng chu alung u ana sosang uvin, Kukite chenna gam ho chotlut sah louna dingin, jani jana pat chun Churachandpur Kapang langa chun lampi ho ana ting uvin, thal jong ana lha uvin ahi. Hitia jan langa thusoh ana um jeh in, aban bolna mun uva chun security force ho ana che uvin, ana suthip kit tauvin. Bongsu, bongsu. Na jam khat he. Nga bai. As, i mei tiu hi chaga bat ne. Bai na gar ka, i na ke ngate ni ko ga lui ro. Sepai ho gar la khu kingan. Keiho langa hin kan ka dim set. Hitabang e hin tu jingkah langa pat chun Churachandpur langa mipi ho le nupi tomngai ho chun Manipur CM hung di jeh chun lamlhong mun tina chun gari tyre ho ahal uvin, lampi ating uvin, ana boi lheh jeng uvin ahi. Ka le le, tango ka kap nei chun ne. Oi, mang hung lo a. Hung lo ka, lang ka to. Lampi tum ding chu hung ke to o. Thao thi ko kichoi diu, gari mai ko si. Mok ko. Soi BSF bou chu. Chi CRPF. Sepai alang lang in adim tan ahi. Ahi, ahi, veo vo, veo vo, guys. Ti tu kan pi hong ko lang sa kat mo. Ana pe yo ni pi hong lam. Lam ngai na ko na, guys. Tam mama se yo ven. Ang sepai kolbom te do ang matang wo sang ke gu ti ya ka lo. Ni a kitasam lheh e. Tia tom ngai tah a bol vang uva hin, CM pa chu helicopter a ahung jo tan. Along jong chu atom in, houlimna jong ana nei in, ana kile pai kit ngal tan ahi. Pu Khemchand, to deliver a condolence message. May I request our Honorable Chief Minister Pu Khemchand to take his time. Good morning, ladies and gentlemen. Ngasise ꯑꯩ Union Home Ministerꯒ VC ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨ ꯕꯥꯜꯇꯦꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, he was one of my best friend. That particular incident on 4th May, I still remember. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦꯅ꯫ Then what happened? Meeting ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯏ, CM ꯕꯪꯂꯣꯗꯒꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯤ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯃꯌꯥꯝ꯫ So, in that particular evening, ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯁꯦ, ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ incidentꯇꯨ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ, I was really regret. ꯑꯗꯨꯒ on 3rdꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯄꯤ ꯅꯤꯝꯆꯥꯗꯣ eveningꯗ ꯃꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯃꯦ꯫ Mob violence ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯪ ꯆꯠꯀꯅꯣꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2ꯗ ꯃꯥꯁꯤ with full security ꯊꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯗꯤ on that particular 4th, ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕꯒꯤ, ꯃꯥ ꯆꯠꯄ ꯈꯥꯝꯍꯧꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯕꯥꯜꯇꯦꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ functionꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯌꯦꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯄꯨ ꯕꯥꯜꯇꯦꯒꯤ family ꯑꯩꯒꯤ familyꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Thank you. Khemchan ho va la liang le le ko me mai la na pina ha. Chu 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 Khemchan chi ta ha. Chief Minister pa. Chi te, bye bye. Lamka nong ham. Nong a. Chu Khemchan. Liang ta, liang ta. Dinga pha kha chu tua pana hi. Pinai kote, kikhenna taona i man diu he. Oh, kikhenna taona. Kikhenna taona, khat ahilou le kikhenna thu khat kisei lou hi la. Hita hi mipi hita na kijot le le na hita na pa le le huna. Di thei lou hi chu. Ipi ham hinge ko ham ai na chi nom lou de chu ko ham an lou de so lou de na. Hijong le. Hijong le hitia hi lamkai upa khat in. Tua hi kikhen de hitai, chi thei tai, in chi thei tai ti la bou chi ding hin na hi chi lou a chu. Ikin a kichai a le chun, kichai dan khat um hin, kikhen dan khat um hin, kikhop tup khat um hin, kilha thang khat um hin. Hiti ho hi hetthem ngai hi, tua kipat sa hi. I hetthem diu khat chu. Mun khat na dalna touna hi la ipi thum jong le lamkai upa pat a pat sa, achai chan gei hoitah kikhenna hoitah a, hoitah a nga doh tah a sa, eima i changa kikhen lou le ti chu. Na mipi te ho, numei hen lang, pasal hi hen lang, lengkhom lah hi hen lang, dalna touna lah hi jong le, kan hetsah hi. Hiche sanga, kasei sanga, hoi jong le pha jong na het diu hen ka tahsan a. Ahoulimna a asei hi, CM pa toh Pu Vungzagin Valte hi loicha phatah ana lhon dan ahi. Aman tuset a tuni kho a ana umlou akisih dan chu aseiyin. Pu Vungzagin thu hi Manipur history a dinga jong hichan geiya MLA sitting legislature khat kibolna hi ana sa mong mong in, aso kit ding jong tahsan aum tapon. So jong so kit da mai jeng le dei aum lheh jengin, lhaset set lungnat nat jong chu aumin ahi. Ahin aphungchan khompi ho le a insung miten ama chungchang thu hi abolkhel mama jeng uvin, atumin state le centre koma thil ngeh, thil thum ana nei uvin, hiche ahin gon uva pat a hi government in ichung uva British ten eina bolnau banga divide and rule policy aneinau hung lolhinga amu phat uvin, ikipumkhat lounau ahin muchen tauvin. Hiche ho jeh hin athil thum ho jong donse lou, nahsah louvin ahin nei tauvin. Athil thum ho imacha suhbulhit le gelpeh bolpeh a aumlou a chu kivui kit chu ahitan ahi. nan poimo loi ve we. Kam khat ve ko pa lai. Ehsan gal laitah a hitia galmi ten jat khat hi jal a hichan eibol tauva. Chukit le tua jong Churachandpur lang hon aha hetphah lou vanga, Kangpokpi langa hon gal ni adou jing laitah a, Kuki Zo te kinepna district len pen a jong inei u Churachandpur Lamka lang ho hi ucha nam khat ihinau apuhdoh jou lou u hin, mun chom chom a cheng nam mipi ho asulung neo chom lheh in ahi. Government in suhkhenna ichung uva vaihop ding agot jing u toh, Kacha Naga rapist Meitei ho dinga jong kipana, hachangpa kipana khat chu ibolpeh jing u ahitan. Achung chuna hi galmi ho toh kisathei, kivop, isopiu Zomi fanatic a kai jong iumda kit pouvin. Nanam mite nasuhmanga nakipa thei ding le nang jong achaina le hoilang bela um kigo nahi, naban namasang chu mu thei in aumin, nachilhah khat ho jong chu khatvei beh le nang jong nahin suhmangpeh diu ahi ti hi nakihet u angai mong mong tan. Kipunkhom hen lang hile bon, koima jat kiphalou a, tua Zomi Hmar Thadou tia ikibung khen khen jeng jeh uva hi, tuni kivuipa Vungjagin Valte chunga jong hi thil kithum kingeh ho khatcha lolhing louva ikivui u ahi ti hi amit a kimin ihet u chu ngai mama jing ahitan ahi. Alangkhat a Kangpokpi langa chun gamgi phai muna Kuki Zo chate thina phaicham lhang Imphal a kona separate ihung hinau Meitei gal a athi amang geldohnan Remembrance Day ana mang uvin, candle light vigil jong ana nei uvin. Jingkah langin jong CoTU makaina noiyin kijotna rally jong ana nei uvin ahi. Nute lamkai ho na min sia kan sei ding ka nom pon. Nute lamkai ho, langa hung do. Nute lamkai ho. CoTU Women Wing lamkai ho. Kiteng le KWWO lamkai ho. Selective! Stop selective! Number one! Number one! Number one! Number one! Tangkhul NSCN-IM! Tangkhul NSCN-IM! Tangkhul NSCN-IM! Stop selective! Stop selective! Hitia amaho thilbol jing pet lai hin buffer zone khel jep a 13 June ni a patna Kacha Naga hon Kukite chunga economic blockade abolnau chu state government in ipi abol vangin ache jom jing uvin, eiho lang hon Leimakhong a lampi atin jeh uvin jong ana lunghang lheh jeng uvin ahi. आराम से बात करो। कहाँ आराम से? बच्चों को सब फ्यूचर खराब हो रहा है, कहाँ आराम से बात करूँ? कुकी लोग जो करेगा, कुकी लोग जो करेगा, वो लोग फ्यूचर खराब हो रहा है। आदमी काट के खाने से भी कुछ नहीं बोलता है वो। तो आप भी हेडक्वार्टर यहाँ से ले जाइए। आप लोग यहाँ से ये हेडक्वार्टर रहने को कोई Loi kai re. Gari kai bi re. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯣ ꯁꯕꯟ ꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯐꯣꯟ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯣ꯫ Khai ngu. Anto sawan ga. Khoi khoi. Ui ri lang group khai ba me. Ai hang lang group khai ba me. Mai tam me thai ra. Prak thiu nai. Da ne. Ra mang gum chu mai wang khai the thai ra. Mai wang ta de. Sui, wang mang ti. Ka ka bam nung de sai de sai camera ba ju kam gre ba me ri lang group khat. Hang lang group khat liang na dung ha de sui. A dung ke. Ui, ri lam ma pui nung khang ba me. Ma kim pui ram nung ka siap ba me. Ai tu liang kha la ka ba me. To sawan ga. Gate. Mai wang ma to sui, wang ma ke. Liang na dung ani u. Khak grim kai bam na kam la bui. Wang khala wang ma ne. Phone thin ni thin thin ro ta lo. Problem pa sara te problem pa pa bam ga ha khai la ne da ne gu problem ali ro si ma ge. Wang e, wang sara ri lang khang khai ro ri lang khang ma rai. Ei. Lam group khat. Hai group khat. To, Kukisingna lambi thingkhibagi schoolgi angangsingsu kaba yadre, thabak suba kangbusu kaba yadre. Oi, kanto saban na nai lere. ꯁꯤꯅ BSF ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯒꯦꯅ ꯁꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯁꯤ BSF ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯔꯥꯛ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯁꯤ꯫ Eiho lang hon jong amaho phatseh a neh le chah eitinpeh jeh uvin, Sangai University le Kanto Sabal mun a chun amaho lamlhahna ho chu ana tingchah khehpeh kit uvin ahi. Kangpokpi SP pan thil jouse a mo akipoh ding ati ahin. Ahin, tugei hin Manipur government in jong Namdilong, Kanglatongbi mun a bandh bol ho lah a alona jeh ahi beh uvin. Lhanggim neilang ho hi government vaipohna lama jong aloboh a pang chu ahi kit uvin. Amopoh a pang government a um alen alala to ho hin amipite lunggimna le hesoh genthei hi ahetphah lou ngam u hitam ti hi achaina a dinga isei nom u chu hisah u hitin. Tunia dingin hichan hi hisah u hitin. Hichan hin chai ta hitiuve.